Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Республикӑра ҫӗрулмин 80 процентне кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне тырӑлӑх куккурус тата пахча ҫимӗҫ пуҫтараҫҫӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи ял хуҫалӑх ӗҫӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Шупашкарта пукане театрӗсен пурин те пӗр пек пулмасан та тӗнчери фестиваль иртет. Сусӑр ачасене халалланӑ мероприятие Мари Ялти, Мордва Республикинчи, Казахстанри, Сербири, Украинӑри пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава пил панипе тӗп хуламӑрта Пӗтӗм тӗнчери виҫҫӗмӗш православи куравӗ иртет. Курав Раҫҫее, Беларуҫа, Грецие, Молдавие тата Украинӑна пӗрлештерет. Малтанах ял хыпарӗсем. Республикӑра ҫӗрулмин 80 процентне кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне тырӑлӑх, куккурус тата пахча ҫимӗҫ пуҫтараҫҫӗ. Вӑрнар районӗнче ҫанталӑк сивӗтнипе, ҫумӑрсем пуҫланипе ал усса лармаҫҫӗ. Кашни уяр самантпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Паян Вӑрнарти ял хуҫалӑх ӗҫӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ пӗлтӗр пуҫласа куккуруса силос валли мар пӗрчӗлӗх акнӑ. Унӑн уссине туйма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал лаптӑка самай пысӑклатнӑ, 1500 гектара ҫитернӗ. 12-мӗш ҫулта эпир тырӑ ҫапса илтӗмӗр, 400 гектар, 2000 тонна ытла. Вот ҫавӑнпа итоги сысна саманчӗ 12-мӗш ҫулпа 13-мӗш ҫул тӑхӑр уйӑхпа танлаштарсан аш туса илесси 600 тонна ытла ӳссе пырать. Эпир рациона 20% майлӑ кукуруза включать тунӑ хыҫҫӑн. Пӗлтӗр пӗр гектартан 35 центнер тухӑҫ илнӗ пулсан, кӑҫал вӑл 70 центнерпа танлашать. Ҫӗнӗ комбайн туяннӑран халӗ пуҫтарса илнӗ чухне ҫухату ҫукпа пӗрех. Вӗтетнӗ авӑр ҫӗр ҫине выртсах юлать. Вӑл тутлӑхлӑ удобрени. Кукуруза тӳрех типӗтме ӑсатаҫҫӗ. Тырӑ типӗтекен комплекса кӑҫал хута янӑ. Халӗ талӑкӗпех ӗҫлет вӑл. Сухалакан ҫӗр лаптӑкне илетпӗр пулсассӑн, тӗш тырӑ тухӑҫне илетпӗр пулсассӑн, кукурузӑна паян тырӑ валли пуҫтарса илеҫҫӗ ҫак уйра, ҫак хирте. Калама пулать, тухӑҫӗ пӗр гектартан виҫӗ хут ытларах. Кормовой единица илетпӗр пулсассӑн, выльӑх апачӗ, выльӑха ҫитерни илетпӗр пулсассӑн, вӑл паянхи куна чӗре виҫине илессине, сысна ҫинче, шултра мӑйракаллӑ выльӑх ҫинче сӗт тунӑ чӗтре ытларах парать. Ҫавна шута илсе укҫа-тенкӗ ҫине хуратпӑр пулсассӑн, кунта тухӑҫӗ экономика енчен илес пулсассӑн, укҫа-тенкине хуратпӑр пулсассӑн, куҫӑнах курӑнса тӑрать. Ҫанталӑк сивӗтнӗ пулин те куккурусшӑн ку хӑрушӑ мар, юр ҫивичченех пуҫтарма пулать ӑна. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗнӗлӗхе выльӑх-чӗрлӗх тытакан ытти предприятисене те алла илме сӗнеҫҫӗ. Знамя ял хуҫалӑх предприятире вара ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Ҫак ӗҫе сентябрь пуҫламӑшӗнчех пуҫланӑ. 10 кунта вӗҫлеме палӑртнӑ. Анчах ҫумӑр ҫунӑран комбайнсем паян та хирте. 100 гектар лаптӑкран пысӑк пайне пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ. Тепӗр икӗ кунта эпир ҫак ҫӗрулмине пӗтерме шутлатпӑр ӗнтӗ. Ирхине тытӑнатпӑр саккӑрта. Саккӑрта уя тухаҫҫӗ комбайнсем. Мӗн каҫчен ҫӗрлеччен. 12 пӗрреччен ирччен ирччен. Ташӑ тепӗр ӗҫне иккӗччен те пулнӑ. Вячеслав Васильев Знамя хуҫалӑха 23 ҫул ертсе пырать. Ҫӗрулми кӑларма кун пек йывӑр пулнине, сентябрьте кӑҫалхи чухлӗ ҫумӑр ҫунине астумастӑп тет вӑл. Хӑть мӗнле пулсан та иккӗмӗш ҫӑкӑра йӑлтах пуҫтарса кӗртесшӗн. Районта ҫӗрулми кӑлармалли ҫав гектар юлнӑ. Уйрӑмах вӑл икӗ ООО Семеноводпа Агрохмельте тата Юнтапа ял хуҫалӑх кооперативӗнче. Вӗсем ку сӑлтавӗ ну, Агрохмелӗн 170 гектар ҫинчен 100 гектар ытларах кӑларма пултарчӗҫ. Юнтапа 18-мӗш сентябрьте кӑна тухнӑ пирки вот каярах ӗҫӗсем туса юлчӗҫ. Семенов вӑл лартсан хӑйӗнче ытлашши шанасшӑн мар, пулӑшу экранна кӗтмелле, ҫавӑнпа та вот пулӑшасшӑн-ха, мӗнле те пулсан кӑларса пӗтермелле. Иккӗмӗш ҫӑкӑра пӗр килограмне тӑхӑр тенкӗпе илсе каяҫҫӗ. Пӗлтӗр тӑватӑ тенкӗрен ытла ӳсмен. Республика Пуҫлӑхӗ 12 тенке ҫитиччен тытса тӑма сӗнчӗ. Михаил Игнатьев ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев. Автомобиль транспорчӗн хатӗрӗсене регистрацилесси малашне самаях ҫӑмӑлланӗ. Паянтан ҫӗршывра ҫӗнӗ регламент вӑя кӗчӗ. Регламентпа килӗшӳллӗн маркировкӑна улӑштарнӑ автомашинӑна регистрацилемелли йӗрке улшӑнчӗ. Кунта кузов тата автомобиль рамин номерӗ пирки сӑмах пырать. Хальччен патшалӑх ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗ шута илнӗ транспорт хатӗрӗсем маркировкӑна улӑштарнӑ пулсан та вӗсемпе чылай вӑхӑт усӑ курма юранӑ. Малашне регистраци паллисене ҫухатсан автомобиле ҫӗнӗрен регистраци тӑратас ҫук. Унӑн дубликатне кирек хӑш регионта илме пулать. Учетран кӑлармалли ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пулмасть текех. Автопурлӑха пӗр хуҫаран теприн ҫине куҫарас тивӗҫе ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗ пурнӑҫлӗ малалла. Ҫӗнӗ регламентпа килӗшӳллӗн транспорт хатӗрне вӑхӑтлӑха учета тӑратмаҫҫӗ. Водительсем ҫӗнӗ машина туянсан юратнӑ кивӗ номерпе сывпуллашмасса та пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳ купе билечӗсен хакне икӗ хут чакармашкӑн йышӑннӑ. Ку акцие Пӗтӗм Раҫҫейри пассажир кунне халалланӑ. Сирӗнтен кашниех туяннӑ билетсемпе декабрӗн пӗрремӗшӗнчен тытӑнса ҫирӗмӗшӗччен ҫула тухмашкӑн пултарать. Пассажирсене купе-вакун билечӗсене 50 процентлӑ скидкӑпа вара октябрӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа ноябрӗн 20-мӗшӗччен сутаҫҫӗ. Ҫапла майпа маларах планлӑр ятарлӑ тариф пассажирсене Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи уявсене ҫитсе килмешкӗн май парӗ. Енчен те вӗсем билетсене маларах туянса хурсан. Акцие декабрӗн 3-мӗшӗнче иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри пассажир кунне халалланӑ тата вӑл ҫӗршыври мӗнпур йышши пуйӑс ҫинче ӗҫлет. Театр ӳнерне юратакансем валли республикӑра паллӑ пулӑм. Шупашкарта пукане театрӗсем пурин те пӗр пек пулмасан та тӗнчери фестиваль иртет. Вӑл октябрӗн 16-мӗшӗчченех пырать. Сусӑр ачасене халалланӑ мероприятие Мари Ялти, Мордва Республикинчи, Казахстанри, Сербири, Украинӑри пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Тӗп хуламӑрти шкул ачисене Пӑлхартан килнӗ хӑнасем савӑнтарчӗҫ. Пӗтӗм халӑхсен хушшинче иртекен пурин те пӗр пек пулмасан та фестиваль пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут иртет. Ӑна сусӑр ачасемшӗнех ятарласа йӗркеленӗ. Шупашкарти 59-мӗш шкулта Пӑлхартан килнӗ артистсем Ҫипрен тунӑ юмах ятлӑ спектакльпе савӑнтарчӗҫ. Ҫак спектакле ирттерекенӗсем Белгарнте килнӗ Ильково театрӗ. Ачасем вӗсене питӗ йышӑнса илчӗҫ, питӗ савӑнса вӗсене ыйтусене хуравлаҫҫӗ. Ачасене те пит килӗшет, пире те пит килӗшет. Ача-пӑча кӑмӑлне ҫӗклеме нумай та кирлӗ мар. Шӑпӑрлансем каланӑ тӑрӑх спектакль питӗ интереслӗ пулса тухрӗ. Катерина артистка темиҫе кун хушшинчех ҫемҫе ҫип ҫӑмхисенчен тунӑ пуканесене тӗлӗнмелле хитре выляттарма пултарчӗ. Артисткӑн ҫи-пуҫӗ те тӗрлӗ тӗслӗ ҫипрен ҫыхнӑскер. Катерина каланӑ тӑрӑх, куракансем ыйтнипе ҫипрен тунӑ юмах илемлӗ спектакль пулса тухнӑ. Эпир хамӑр шухӑшпа ҫеҫ мар, куракансен идейипе те кӑсӑкланатпӑр терӗ вӑл. Кунта ачасем пурте пӗр пек зритель пулса, пӗр пек, пӗр ҫын пек пулса пӗр-пӗрне ӑнланса пӑхрӗҫ. Кунта ачасем спектакль пӑхни анчах мар, ку спектакльте ачасем хӑйсем те хутшӑнчӗҫ. Ачасем питӗ пысӑк савӑнса пӑхрӗҫ. Кун пек спектакльсем ачасене нумайрах кирлӗ. Эсир ыттисенчен нимпе те уйрӑлса тӑмастӑр. Эсир пирӗншӗн пурте пӗр пекех, терӗҫ шӑпӑрлансене вӗрентекенсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Культура хыпарсем малла итлӗр. Чӑваш наци библиотекинче юратнӑ кӗвӗсен ҫепӗҫ сасси ятпа сӑвӑллӑ юрӑллӑ каҫ иртрӗ. Каҫхи тӗлпулӑва вырӑссен паллӑ ҫыравҫин Иван Тургеневӑн пултарулӑхне халалланӑ. Тӗп сӑнарсем ҫыравҫӑ хӑй тата унӑн юратӑвӗ Полина Виардо. Вырӑс драма театрӗн актерӗсем куракансене вӑхӑтлӑха 19-мӗш ӗмӗре куҫарчӗҫ. Эпир Иван Сергеевич Тургеневӑн пултарулӑхӗпе чи малтанах, паллах, шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра паллашатпӑр. Анчах шкул хыҫҫӑн нумайӑшӗ ун кӗнекисем патне тепӗр хут таврӑнмасть. Наци библиотекинче йӗркеленӗ литература каҫӗ шӑп та лӑп вырӑс классикӗпе тепӗр хут паллашма пулӑшать. Когда луна над пышным садом зайдет, и мы с тобой сидим перед окном беспечно рядом, дыша дыханием одним. Полина Виардо качча тухнӑ хӗрарӑм. Ҫавӑнпа та Иван Тургенев хӑй романтика юратӑвне хӑйӗн ӑшӗнче виличченех упранӑ. Полина Виардо рольне выляма питӗ йывӑр, тет вырӑс драма театрӗн актриси Диана Яковлева. Хӑйне хӑй питӗ юратакан тата йывӑр кӑмӑллӑ хӗрарӑм характерӗ ӑна килӗшсех каймасть. Актриса асӑрханӑ тӑрӑх, ҫакнашкал истори хальхи вӑхӑтри ҫамрӑксен хушшинче те час-часах пулса тухать. Спектакль 45 минут пулнӑ пулсан та куракансемшӗн вӑхӑт хӑвӑрт иртсе кайнӑ пек туйӑнчӗ. Паллах, вӗсенчен нумайӑшӗ артистсемпе пӗрлех кашни сӑнарӑн шӑпине туйса илейрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Ольга Алексеева, Андрей Спиридонов. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава пил панипе тӗп хуламӑрта пӗтӗм тӗнчери виҫҫӗмӗш православи куравӗ иртет. Тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Шупашкарти МТВ-центрта иртекен курав ултӑ ҫӗршыва – Раҫҫее, Белоруссие, Грецие, Молдавие тата Украинӑна пӗрлештерет. Унта ҫав тӑрӑхсен 80 элчи хутшӑнать. Православи тӗне ӗненекенсемшӗн ку проект чӑн-чӑн уяв пулмалла. Ҫак курава килнӗ ҫынсем православин сӑваплӑ вырӑнӗсемпе паллашма пултараҫҫӗ-ҫке-ха. Тӗп хуламӑра пӗрремӗш хут Серафим Саровский чиркӗвӗнчен хӗреспе Турӑ кипкин пайне тата 21 ҫветтуйӑн ӳтне илсе килнӗ. Унсӑр пуҫне кӑмӑл тӑвакансем куравра тӗрлӗ турӑшпа паллашма пултараҫҫӗ. Вӗсен йышӗнчи Калугӑри Турӑ амӑшӗ, Мускаври Таса Матрона тата Иоанн Предтеча. Православи тӗнӗн йӑли-йӗркине хисеплекенсем ҫавӑн пекех кунта пысӑк пахалӑхлӑ экологи тӗлӗшӗнчен таса ҫи-пуҫ тата апат-ҫимӗҫ сӗнеҫҫӗ. Курма килекенсем валли ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Ҫавна май курав вӑхӑтӗнче тӗн ыйтӑвӗсемпе ҫавра сӗтелсем пулӗҫ, кинофильмсем кӑтартӗҫ, пачӑшкӑсем калаҫусем йӗркелӗҫ. «Забава», «Вольница» йышши паллӑ ансамбльсем вара хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ. Мӑсӑльман тӗнне ӗненекенсемшӗн пысӑк уяв Курбан-байрам пуҫланчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх пирӗн тӑрӑхри мӑсӑльмансем паян ир-ирех мечетсене пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсенчен пӗринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Курбан-байрам ирхи кӗлӗрен пуҫланать. Мӑсӑльмансем мечете таса, ҫӗнӗ ҫи-пуҫ тӑхӑнса килеҫҫӗ. Кунта та, киле таврӑнсан та вӗсем кӗлӗ вулаҫҫӗ, Аллаха тав туса юрӑ шӑрантараҫҫӗ. Шупашкарти Пӑлхар мечете паян хулари пилӗкҫӗре яхӑн мӑсӑльман пуҫтарӑнчӗ. Йыш пысӑк пулнӑран хӑшӗ-пӗри кӗлӗ вуланине урамра итлерӗ. Имам Мударис Юсуф Хазрат пухӑннисене уяв пирки каласа пачӗ. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Уяв кӗлли паян республикӑри мӗнпур мечетре иртрӗ. Кун хыҫҫӑн мӑсӑльмансем така пусса чӳклерӗҫ, плов пӗҫерчӗҫ. Курбан-байрама Ураза-байрам хыҫҫӑн 70 кун иртсен паллӑ тӑваҫҫӗ. Тутарсемшӗн те вӑл чи пысӑк уявсенчен пӗри шутланать. Пирӗн мусульмансен икӗ байрам пур пирӗн. Ураза байрам, байрам. Вӑл Ураза байрамра эпир пӗр уйӑх тытатпӑр, унтан аккун пек вот праздник пулать. Ураза байрам. Тата 70 кунран Курбан байрам пулать пирӗн. Вот ку кунра ҫынсем вӑл пулать виҫҫе кун. Вот 15-мӗш, 16-мӗш, 17-мӗш числара. Ҫынсем Пурте сурӑхсем пусатчӗ. Уява мӑсӑльмансем яланах тивӗҫлӗ шайра ирттереҫҫӗ, тӑвансемпе тӗл пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Ытларах чухне тӗп киле пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кил хуҫисем ҫывӑх ҫыннисене, ҫавӑн пекех чухӑнрах пурӑнакансене те тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне масар ҫине кайса вилнисене асӑнаҫҫӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Сывлӑх енчен хавшак ҫыншӑн спорт чи пысӑк шанчӑк. Вӑл ӑна пурӑнма вӑй-хӑват парать-ҫке-ха. Паян Шупашкарта япӑх куракан тата суккӑр ҫынсен хушшинче шашка-шахмат выляса мала тухассишӗн республика чемпионачӗ иртрӗ. Ӑмӑртӑва чи вӑйлӑ 30 яхӑн спортсмен хутшӑнчӗ. Сусӑр ҫынсем ыттисемпе танах хӑйсене туйма, общество пурнӑҫне хастар хутшӑнма пултарччӑр тесе вӗсем валли тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсем йӗркелеҫҫӗ. Спорт министерстви пуҫарнипе Чӑваш Республикин куҫ курманнисен обществи шашка-шахмат спортне вунӑ ҫул ытла ӗнтӗ йӗркелесе пырать. Кӑҫал та тупӑшӑва пысӑк йыш пуҫтарӑнчӗ. Шашкӑлла, шахматла халь питех выляса каймаҫҫӗ. Ку вӑййа ытларах ватӑраххисем хутшӑнаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫамрӑксем сахалтарах. Ҫавӑнпа та эпир ҫамрӑксене явӑҫтарасшӑн малалла та. Халь ҫак да, япӑх тата куҫмасӑр хушшинче халь Кӑнтӑр поселокӗнче унта пирӗн шкул-интернат пур. Ҫавӑнта специально тренер пачӗҫ. Ачасем хушшинче ҫак вӑййа ҫӗнӗрен вылятса яма. Ҫутҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсене пӗр-пӗринпе тупӑшма ҫӑмӑлах пулмарӗ. Апла пулин те пӗри тепринчен маттуртарах иккен. Шахматла вылякансен хушшинче арҫынсем уйрӑмах хӗрсе кайсах вылярӗҫ. Куславккаран килнӗ Николай Зайцев пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Шашистсен турнирӗнче вара Каҫал спортсменне Сергей Зайцева ҫитекенни пулмарӗ. Хӗрарӑмсен хушшинче чемпион титулне Шупашкар хулинчи Вера Харитонова ҫӗнтерӳҫӗ ятне илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Пирӗн кӑларӑмра ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.